Hé, nohoibó bóli. Báiya, báiya, batti dóra no farer. Bismillah gorí eçé hát diyé dé, eçé uiththé dé, mithair bandi. Mithai uggúa loiyóre kúliyóre morotfuaré hábai der. Eto morotfuaye mone mone báfedde, "Wallah billah. Sinsulung, Kutulung, Sinsulung, Anuarottú duti giri cúna. Kec di biya goillám dé, eggúa yas mithai laiya." Mone mone báfedde. Hé, hoó. Halaki yas mithai baade yó, ere durus kura asé né? No mate wa. Maye dhoóñr dhoóñr gorí hánda gorí ere, mucú gucú hodin diyé ere bunda bandi. Dóiyo yó diyé ere, sini yó diyé. Ín asé né? Foóila cúru ki diyé deri? Mate. Morotfuaye hoódde, "Uggúa mithai loi niki edún cúna dilam de." Eñ hoóite mockari gorí nahái mai. Nahái hoi mottor, maiyafuaye to dóro gorí no dóre. Ene dóijje na, ene dóijje deri normal dóra ari. Dórar baade nahái hoi mottor mithai fori giyé. Ó mare, maiyafuaye hoódde, "Asá koma no teisha." Cúru gom óile furantiye gom de, ar dulabái de gom bóli thair dilam. Ibá de manúic murukku mikká. Foóila cúru dilam de mithai kene félai dilo. Ó bazu manúic gom no. Hé, hoó. Maiyafuaye aste gorí dulabáir indi cehera firai félaibo. Ettór maze morotfuaye hoódde kual háiye. Bout din baade sai zaicílam de, edike firi giyé, obosta kene óibo? Te morotfuaye maiyafuar matá sai nise ere hoódde, "یہ بلا ہرگز نہیں، یہ ناز ہے، یہ بھی ایک عاشقوں کی انداز ہے۔" Ó bóin, mockari goijjé bóli guccá ówa foribó né? Fothoma thakkue kuan loi ba. Foóila ekká more maf gorí do bóli hoi. Maiyafuare nise añzi zettór lor. Maiyafuaye hoódde nise añzi loite maf gorí diyum, thík asé. Age foijjé de mithai ibá há foribó. Toi fetir therang kúliyóre turus kura nelaiyum da. Age ibá há foribó. Morotfua hoódde, "Añí ere kengóri tuwai diba añdárot? Tui yó tuwa tule, añí yó tuwai." Eñ hoi bái bóin duní zone añdáror maze baila mas áta fan. Gurilottú hala isa nela fan. Na buzó? Atai, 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 atai. Mithai faibo. Mithai fai baade maiyafuaye abar morotfuare mithai hába dibo. Mithai hába diyóre furussá saf mari gilla no óibo. Ettór maze muazzin sábe mosóidot azan der, "As-salatu khairum minan nawm." Ó gúm zodde manúic, gúmottú baré nomás bála, aiyó, aiyó hoi. Ettór maze azan di félai mottor dadiye zai hoódde, "Nati, tuñí imam sáb, nomás foraito za foribó, uçó." Ite hoódde, "Yá to mamala betal ói. Keén goittám?" E hoi, "Torati nomás foittó aigí." Nomás fori salam firai mottor. Na buzó, murubbi aggúa asé de ibá, ibá fozail nai zai de. Imam sábe hoódde, "Aijja fozail tuáñra fora, añí no buijjum." E hoi neli giyói, neli zargói de suk to dhahaito suk to lal ói giyói. Kiyá raitbór de ki no za? Gúm no za. Imam sábor fuañti hoiccé, "Fuain udu no, fozail no fúne neli zargói de nai ni wa?" No mate wa. Ítara neli giyói. Ítararé hoódde imam sábe, "Allah billah." Ar cóli misjid to hé sóhor azan di fela foré niki aijja? Haram óiya, guccú uçí dilla no. Tere mockari mikká ala asé, oddó mikká uggúa asé. Ite usala de dulabái kene de, ke sóhore ke azan dito? Te no hois beça. Allah billah, uggúa mithai to sabaiya no beça azan di fela de. Mithai to sabaiya no, ki di fela de? Azan di fela de. Azan thaimor uore diye ne naki age diye? Ze? Kúcir maze foijjé de, rait kontí furai giyé goi, hoi no fare da. Thík na bethík? Bái o dustó ar buzurgó, ebela aiyó, ebela wazot aiyó. Iín añí onoráre kélai de no. Ful tuli diya zer folla de borettá aiyé. Moutor ful tuille de unolla zonir gaththí aibó na? Aibó na? Ator sabun, hafur loiyére, uán sáth uggúa dóla aníbo né? Hé? Nuha gari ainné diya sair sakka. Are kobor nibo na, nibo de gari ano sair sakka. Hó sakka? Sair sakka. Bái o dustó ar buzurgó, murdare zettót maze moutor baador saman, maiyafua borot táite óru saman zuguri félai dile, óru haskaba cíki félai dibare. Nito aile zen monor maze kúci, ze maiyafua morotfua duniya iyanor maze táite moutor baador saman zuguri félaiye. Nobudwalla ze kobor hácor fusóratolla aibó de saman zuguri félaiye, ibálla moutor háitta de, inkalator uán sát findaibar somot maze bóle murdaye ki hoó hoi faroni, sóiyi hádisor mofhum. Ó mor deci baci ólle, kaddimuni, kaddimuni. Are deri kiyólla goró, zoldi goró, zoldi goró. Alla húrole entezar gorí boi roiyé, deri no goijjó, zoldi goró, zoldi goró. Maiyafuaye zen dherebaijjare hoiyé, dherebar sar, sar ó na, dure hoór de na. Buijjó né ki no buzó? Bái o dustó ar buzurgó, maiyafuare dulaye, dulare maiyafuaye duar kúli di barai loiyére falongot boiccé ar diyan tinan oza dulaye fusár loi, mamu ken asé? Gura ma ken asé? Gura uitta ken asé? Fusár no lo? Maton asé? Yá yó, murdare koboror maze toratori nizaibolla murdaye nize baade hoibo. Murdare tolla Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu rewayot. Hoódde tinnán cizore deri no goijjó. Zer fuain dhoóñr óile toratori óurot di felaiba. Nabuzullah, ze murda mori gele goi toratori dofon gori felaiba. Nabuzullah, nabuzullah niki? Nomazor wokto óile toratori nomaz fori felaiba. Hoó nam? Mato na ze. Añára háziri di fariba né beinna? No fariba bolla. Hoó nam, deri no goriba. Zer fua dhoóñr óile toratori ki di felaiba? Ar noile ma babore zor corom dibo de. Ar noile ma babore ki dibo? Corom dibo. Murda zodi mori giyé de óile toratori kofon dofon diyore garai felaiba. Kiyá? Zodi bála manúic ódde óile ibare ore hure gilman óle ensar gore deri, tuáñra deri goijjó mane barai do toratori. Zodi hóraf manúic óile fuñza uggúa hañdor uore rakí faida nai, felai do. No buzó bolla ze, fuñza hañdor rakí de gom na, raile gom naki felai dile gom? Fuñza uggúa gasum gasum rabar toratori felai do goi iba. Murda mori gele goi toratori dofon gori felaiba. Yá, yó murda iman amol banai ki dibare, koborot nizainor fuañti fuañti Munkar edde Nokir tinnán sual goribo. Zilla dulai fusár loibo. Baba ken asé, mamu ken asé? Munkar Nokir fusár loibo, "Man rabbuk wa ma dinuk?" Tor faloiya hon, tor dormo honnán? "Wa ma taqulu fi hadha ar-rajul?" Ana bekkúne tobligot fúno di niri bas. Añí no hoiyum. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor babote tui ki hoti? Hoán sual. Tini ana sual iba di faijje né juab? Mato na ze. Iman amol banai ki hísabe di no fare na? Di felanor fuañti fuañti. Zeilla maiyafuaye therang kuliyore bismillah diyore ki baiye hoiyo. Yá, yá. Morotfua murdar tinnán sualor juab dibar fúañti fúañti directly Allaye hoibo, "أن صدق عبدي فافرشوا من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة." Ibar beci hók hotá hoiyé de bonda, mulloman bonda. Ibare jonnotottú aní bed bisana bisai do, jonnotor lebas aní ibare findai do. Hodiya lebas? Intu di diyan ki? Mato na de? Dola, hín ki kelat? No mato. No, hín kelat, ki kelat? Jonnotottú aníbo de recomi lebas. Jonnotor lebas aní findai do. Jonnot loi Baluhálir koborostan loi cúru gorí do, rasta gorí do. Dorwaza kúli do, en hoibo. En honor fore bái o dustó ar buzurgó, Rosule formadde, bonda, نم نم كنومة العروس. أو كما قال. Ó bonda, dula gúnza fán gúnza. Ki gúnza fán? Añí dular mesal di de, tolla hádi loi di de mesal. Ebel hát dula gúm giyé né? Giyé né ki? Mato na de. Mithai sabaiya dóno ki di felaiyé de? Ei morotfua dula gúnza fán nedi roiyé. Jonnottú hur uggwá fulor sóra loi aiyóre. Aiyór diye sairi aiyó engori gúñça diyo. Jonnotor hur ki loi aiccé? Mato na de. Fulor sóra loi ai bismillah gorí de to morotfuare fulor sóra golai der. Morotfuaye hoibo de bóle, edún cilla hádilam de, edún nomaz foillam de, edún waz funilam de, edún dari railam de, edún tufi matát dilam de, edún tahajjud foillam de. Wallah billah, eggúa fulor sóra loi né ki? No buzó, añí hoddin óto don né? Uggwá fulor sóra loi né ki buli hoi, jonnotor hure fulor sóra de diba, takkara mari felai diyum. Felai dile mattor fulor sóra koboror maze fori zaibo goi. Etunor maze jonnotor hure hoibo de, "عسى قوما نطشا." Ó bái, tuñí de gom manúic no. Aró tuáñlla beci beci therangor bútore jonnotor nemot ól beci accíl. Fulor sóra felai diyo de, etolla ín bon ói giyé goi, no faiba. Etunor maze añí hoiyum de bóle, murdaye hoibo de, "Ó dulhen, ó tadu tammi, ó jonnotor hur, ပထမတစ်ခွက် ခွဲလိုက်ပါ။ یہ بلا ہرگز نہیں، یہ ناز ہے، یہ بھی ایک عاشقوں کی انداز ہے۔" Acek hoó de une macuk loi bout dhoilla hotá hoó, ín macuk olottú buzá foribó. Bade macuk ole no buzé, guccá ói zagói. No buzé, Allah bái ó. Boinai moskari goijjé de, etunor maze jonnotor hure hoibo de, thík asé. Age fulor sóra duní zone gáti toile buli hoi. Maiyafua ek dhákettú gátat boibo, morotfua ek dhákettú gátat boibo. Duní zone dóradóri gorí fulor sóra gáti óre. Morotfuar golar maze furussa báfi diya no óibo. Etunor maze Israfil aláihis salatu wassalame kiyamot óiye buli hoi, ciyar maze fudi felaibo. Ciyar maze ki di felaibo? فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Buijjó né, no buzó? No buzó, Allah bái. E sók fuñsi fuñsi koborot uçíbo. Koborot uçíyore ki hoibo? Sómmu lal né náki hala hoiye? Hé, tonot hoibo de, koborot uçí dunore. Allah billah, Israfil to hé sóore ekka azan, ciyat fudi fela fore né ki? Fulor sóra bade dise gori golat dine fariye. Keén hoó bái? Koborot 40,000 bosóror zindigi, raitor 12ta óite rait fozoror azan de fán, 4-5 góntar somore de 5 minit no lage. Koborot 40,000 bosóror zindigire 5 minit dóil no laibo. Iman amol banai giyé dóile fulor sóra gaitta no óibo. 40,000 bosóror zindigi furai zaibo goi. Alhamdulillah.